Pamiarsa, sajeroning awarsa manut kalénder Bali, akéh kapanggihin rahina suci majeng umat Hindu sané kajantenang pastika wénten upacara sané kamargiang. Antuk punika taler umat setata makarya sarana upakara. Sajeroning makarya upakara inucap makatah piranti kabuatang, minakadi sinalih tunggilnyané dulang, sané prasida karereh utawi katumbas ring wewidangan Désa Penarungan Mengwi, Badung. Nanging wewidangan inucap prasida kasengguh sentra madolan piranti upakara. Makanten katah krama sané matumbasan ring sinalih tunggil toko Sedana Merta ngrereh piranti sané kabuatang. Makudang-kudang piranti upakara sané kadol minakadi dulang, keben, rantasan, tas, genah banten, tamas ulatan tali kardus miwah piranti tiosan. Krama sané nuénang toko Sedana Merta, Ni Madé Merianti maosang, pungkuran akéh sané ngrereh dulang tumpuk, daksina palinggih, dulang motif wayang, bokor payét, bokor fiber tumpuk, miwah genah suvenir. Indik pangarganipun matiosan minakadi dulang tumpuk mapangarga 350.000 rupiah. Yang masih, kalau untuk keben, di yang wayang, ya. Yang wayang sama yang tas-tas gitu. Nah, terus, ada kalau dulang, itu yang putih nika, dulang putih, silver, sama yang ungu. Yang ada susun ya. Terus kalau dekat-dekat berlainan, niki rangkas-rangkasan. Niki ada juga yang ngetren niki juga. Keben napi niki? Keben tegen motif. Payét full. Ukuran. Niki sama niki. Rata-rata harganya niki berapa, Bu? Rata-rata 300. 300.000 nih. Ya. Kalau yang ini 350. Dulang paling, ya, anggaplah lima. Lima. Ya. Lima dulang. Lima dulang. Yang bersusun nika? Yang pakai susun nika. Nika yang paling banyak laku nggih? Dulang sama sodo-sodo yang plastik nika. Plastik nika nggih? Yang kayak tadi. Oh, yang kecil-kecil nika nggih? Ah, untuk souvenir. Ah, nggih. Untuk parcel bisa. Piranti upakara inucap akéhan karauhang saking Bangli, Gianyar miwah Buléléng. Wénten taler sané karauhang saking Jawi miwah Lombok. Indrawan, Bali TV.